Nous sommes au 24 août 2026. C'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver en tout cas cet après-midi, hein, pour ce flash d'information. Bien le bonsoir à vous et bienvenue. La première session confédérale des parlements de l'Alliance des États du Sahel, AES, se tient depuis ce matin à Niamey, au Niger, sur convocation du président en exercice de la Confédération, le capitaine Ibrahim Traoré. À cette occasion, le Burkina Faso, le Mali et le Niger ont chacun désigné 15 parlementaires, des parlementaires issus donc de leur parlement de transition, portant à 45 le nombre total de membres du Parlement confédéral de l'AES. Du 24 au 25 août 2026, les parlementaires procéderont à leur installation officielle et du 26 au 29 août prochain, les travaux se poursuivront au Centre international de conférence Mahatma Gandhi de Niamey. Alors au Burkina Faso, le mercredi 26 août 2026 sera une journée chômée et payée sur l'ensemble du territoire national à l'occasion de la célébration du Maouloud. L'annonce a été faite ce matin par le ministère des Serviteurs du peuple dans un communiqué faisant suite à l'annonce de la Fédération des associations islamiques du Burkina Faso, en abrégé FAIB, fixa ainsi la date de la célébration du Maouloud dans la nuit du 25 au 26 août 2026. Le ministère des Serviteurs du peuple souhaite une bonne célébration à l'ensemble des fidèles musulmans. Avant donc de refermer ce flash d'information, sachez que le Premier ministre Abdoulaye Maïga est arrivé ce lundi à Algérie. À son arrivée, il a été accueilli à l'aéroport international Houari Boumediene par son homologue algérien Sifi Ghrib. Après les honneurs militaires, les deux personnalités se sont retrouvées au salon d'honneur pour les premiers entretiens. Le Premier ministre, qui est porteur d'un message du général d'armée Assimi Goïta à son homologue Abdelmadjid Tebboune, président de la République algérienne. Et c'est justement avec cette actualité que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Et quant à moi, je vous retrouve tout à l'heure, hein, à 18h45 pour la grande édition du soir. Mais bien avant, le Flash Info en mooré dans une présentation signée Ousmane Sanfo. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Bourg. Savane Media gɛtba ne woto wakati tɩ wakat leb n pʋɩme n kõ tõndo tɩ na leb n dɩkd zamaana kiiba koɛɛsa ne moore n taas yãmba ad d na n talla taaba n kẽng Niger soolmẽ wã tɩ yaa pipi la wotone tigs kãsengã sã n yaa ne député rãmba a tãabã wotone n kõ AES n zĩnd rũndã yibeoogã wotone n na n sõs ne taaba yeelame tɩ yam yãk ning b sẽn maan wotone wã yaa AES taoor soab rũndã wã sẽn yaa Burkina Faso taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré yaa bãmba zug-mansem yĩnga la député rãmba tãabã sẽn yek taab Niger soolmẽ wã n na n zĩnd n sõs ne taab wotone wã a tigs kãngã sababo Burkina Faso, Mali, Niger ade ned fãa tẽng fãa gill kɛpɩ na n yãka député rãmb sõn na maane bãmb piila nu woto n na yɩl n tɩ tʋʋmd n tara tõog n paam pãnga rẽnd b fãa gill kɛpɩ AES pʋgẽ yaa député rãmb sõor sẽn na n yik bãmb 14 la nu wotone la b fãa sẽn na n lagem taaba tʋm AES yidgr yĩng wotone wã ad yaa rẽn kɩt tɩ rũndã yibeoogã b sẽn na n zĩnd ne taab wotone b sẽn zĩnd ne taab wotone Niger soolmẽ wã b na n tallame n kẽng beoog daara wotone tɩ wakat kãng la b sẽn na n zĩnigi député fãa tʋʋmã na kẽner sẽn na n yɩ to-to tɩ ned fãa tõog n bãnge la sã n ne uta kiwra sẽn 69 n kẽnga 18 wotone sẽn wa tɩ 2026 yʋʋmda ad yaa wakat kãng mosã yɩsa la b sẽn na n kell n kẽng ne tʋʋmã pãng wotone la ya zĩig ninga b sẽn boond tɩ salle de conférence internationale Mahatma Gandhi Niamey tẽngã pʋgã ad yaa zak kãng pʋgẽ la b sẽn na n kẽng ne b tigsga taoor wotone wã. M saam-biisi na n talla taaba n kẽng taoor n tʋg n wilg tɩ na n mikame tɩ beoog daara wotone ada na n yɩ daare tʋʋmã sẽn pa na n zĩndi la b na n leb n yao nin-buiidã wotone b tʋʋlgã. Ad yaa rẽn kɩt b wilg bala tɩ sã n yaa ne arba sẽn wat wotone uta kiuugã rasem 38 2026 yʋʋmdã b sẽn yãk wotone t'a na n yɩ moluudã daare rata yetɩ nabiyam salallahu alaihi wasallam rogmã tẽegr wotone yã wã daara na n yɩ daar n kãseng woto n kõ Burkina Faso wen vɩɩsã naasã fãa gill kɛpɩ sẽn tʋɩda lislaambã. A daara na n yɩ daar woto tʋʋm sẽn pa na n zĩndi la b na n leb n yaoome tẽn-tʋmdbã wotone. Ad koɛɛgã sẽn yi wotone a Fédération des associations islamiques de Burkina wã koɛ-koɛɛga b sẽn boond tɩ FAIB wã, ad yaa bãmba n yiis koɛɛgã wotone. La koɛɛgã sẽn yi wotone wã sẽn tũud ne ministère ning sẽn gete nin-buiidã lekr yelle b sẽn boond tɩ Serviteur du peuple, ad yaa bãmba n yiis moon koɛɛgã wotone n tõk tɩ yaa vẽeneg paye wakat kãngã la na n wilgba tɩ ministère ning sẽn get nin-buiidã lekr yelle b zoe n tʋl n pʋʋsdame lislaam zãma fãa gill kɛpɩ nin-buiidã fãa Burkina Faso neb taabo. Saam-biisi na n kẽngame n tʋg n basd kibara n wilgba tɩ y na n mikame tɩ Algérie soolem wã ad Mali premier ministre woto zẽka naoore n na n tĩms beene. Ad yaa rũndã yibeoogã la woto la b sẽn tĩmsã sɩlg yir beene tɩ b reeg b sãan wotone b sẽn tĩmsã sɩlg yirme Algérie soolem wã b reegsa koees wotone sẽn yaa Mali tẽngã taoor soaba Assimi Goïta koeese n na yɩl n tõog n tɩ taase sã n yaa ne Algérie tẽng rãmb wotone tʋmd n tara na tõog n paas pãng wotone. Ad b sẽn sig wotone wã nan tɩ b tõog n waoog wotone fãa gill kɛpɩ sẽn segd ne waoorã b na n yɩ beene mosã yɩsa n tõog n tʋg n ta zĩig ning b sẽn sõm n sõs ne wotone n deeg b koeesã wotone wala Assimi Goïta sẽn kõ koees ninsi tɩ b tõog n wa taase sã n yaa ne Abdelmadjid Tebboune wã tɩ yaa bãmba n yaa Algérie tẽngã naab woto. Yaa Algérie a ne Mali tʋmd n tara na tõog n paam pãng yĩnga la kẽnda sẽn maan woto wã. M saam-biisi na pʋʋsɩ la bark wʋsg tɩ woto la d kiba koeesa ne moord sẽn da sogle n na n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ tõnd na yɩ paama yãmba ne kiba paalsa taaba.